Kua tūwhera anō te marae o Mōkau i Te Tai Tokerau whai muri iho i te weranga i te ahi. E hia tāngata i tae atu ki te karakia o te atapō i te rohe kōkēī o Mōkau i te raki mā-whiti o Whangārei i ngā rangi whakatā nei. I reira hoki tā tātou manu kāewa o Te Tai Tokerau, a Hārata Brown. Ko wai te ingoa o tēnei whare? Rongo-rairoa. Koinei te aranga ake o Mōkau Marae. E roa kē o Ngāti Wai nui tonu, otirā te hapu o tēnei kāinga, Te Uri o Hikihiki, e tatari ana kia ara mai anō te whare nei i ngā pungarehu. He timatanga hou mō te tūrangawaewae nei i kāinga e te ahi i te tau 2013. I te wā i nehua tātou hoki ngā whakairo o te whare tawhito nei, ā, i nehua tēnā ki raro. Ko te whakaaro tēnā nehua, kua nehuatia hoki tātou ngā raruraru te taha o wēnā whakairo. Mokemoke ana ahau, ko au te mātāmua o ngā kōtiro mokopuna, mō tōku pāpā e takoto ana ki tēnei o nā urupā. Ha, ko tā, kua puta mai te ao mārama mō mātou i tēnei wā, pā. Heke ana ngā roimata i te kawenga mai o ngā mate i riro i roto i ngā tau, i te korenga hoki o te marae. Kei te mōhio ahau e hari ana rātou nā te mea i tae mai rātou roimata i te ata nei i runga i a mātou mō te wā poto I ngā korero o āku mātua tūpuna i mua, he mana tēnā. Tapaina rā te ingoa o te whare ki te atua o te maungārongo. He tohu kia tau te rangimārie kia mau ko te rongo i ngā wā katoa. Mā tēnā whakaaro, ko te rangimārie, ko te maungārongo, ko te rongomau, ā, koinā anahe i pupuhi ake i waho o tātou nei ngākau. Ā, rongo ana i te reka o te kai o Ngāti Wai, he tohu o te manaaki. I te hakapueretanga mai o te whare, i hua i te kōrero, tēnei whare mō ngā iwi katoa, ā, koia tērā mā te uri o Hikihiki, otirā mā Ngāti Wai e manaaki, e tiaki. Ā, hei tā te marae ka kākahungia te whare tūpuna hou ki te whakairo kia whakakaha ake i ngā hono ki Te Tai Tokerau whānui ā tōna wā. Hārata Brown, Te Karere.